taklai bisiobo jaikeno thaijok thaijak lembo chorani thaijok bario bisi burum burum thaimahai taklai bisiobo kobangmano thaijok thaibaijak thaijok bario taklaiobo kobangma lukurok thaijok bario phaiui thaijok paifeimani nukjakha nok gana gini omahaikino jaga bukjak klaijak tongkhe thaijok bufang kai rang ajimano aboni bagai kebo thaijok bufang kaithani chubamung nangkhe chubanai hini saka lembu chora thaijok barini naikol phang binod deborma nainedi jini koktomani bisingtui lembu chorani thaijok barini naikol phang binod deborma botamo saka actually na to chino to thaijok berte bokabangma borong hamjang bosong bosok jorote thaijok no chariman o maike song onek prokarni onek berten thaijok rok song tiklayo ge lukurok phayo nok phayo sajagoi phayo hamjago amte thaijok bagana phayo amte hai eko bereti mano nugo thaijok borok rupte hesiu hatini seki oro tekisa dam kle kile mani to actually chino to song hatini se to dam common phalto karon tani bagai hingga ta miyajagi bumung khana kan borok kaisa abak thango miyajagi man thogo ga jekon borok kandir to onek bor lakh taka ni ini amte ini mana lukorok sapayo ke sungno busuk phalani sung ga sung phalo sung 2000 se phalo ge tang kai available engle ba kisap kom ka haita sung 2000 ta kg phalka kolok bimalia takle 2000 kg khebona phalka tabo lukorok tlangkha tlangkha apno karin nong no tam variety ni thasu man sung sinaro ko rango tongo banana barifur red farmer katimon haribanga kiuzai minno do koto gai taklai bisio jeng khanaka thanai ni simi pana borok kobang bangi tong horungi phano se borok no norok angkhuri mayang tong ge salo busu joroti no khaisu phali tong sung phungni 6tan simi suru khale mane angkai phungni 6tan simi ekdom 5tan simi khaka 6tan simi phalmang i tabuk bol phalai tongko horong thangbo se lukurok mane kobang ma tongko sung phalin tonglai ko tabuk thajuk bagan tito kobangma mane thajuk bagana samung tangai kisa ajimung mangkha apno kari jeng khanaka gana gini ni borok bo olo dugan pat ajimung mani tong mani amro busu jate no kaham iko tabuk sung kaisa bagan khaikya tabuk ekta bagana 10 থেকে 15 জন borok nango chini je uko gana gini borok banji thangmano ka gana gini jara dogan rewui tongphayo ukui tongo borok banji thangmano ke norok re tamwa chu eje tipra sangi tipra samcheyo takla biji thajuk khaikya ba thane biji khaikya फाइने बिसियो अमनो तेबो फलंनानै वानसु मुंदो जों तेबो माने लोकरक जे रेस्पॉन्स रि दं जों गाहाम माने दं जों तेबो माने उन्नति खाय तेबो गाहाम जों थानानै चेष्टा खाय दं तेबो बिसियो पुछु जरति थायो फालो बिसियो फालो गाहाम न फालो माने एक्जेक्टली फल जिनिस न केबो माने ग्यारान्टी रिनिया जों माने तबा एको दंगो गाहाम न फालो हान्ने फालो कताबो नरकनि अथासु बारि न नगुइ बासा बरक खातुनि मानु जे आनेबो jaga khali tung a jaga ro chung thaju kaina muchung ke o jen thaju busarok norunaro ki mani de man ban thaju kaiti no bu jorti lokoro muchu bana sung lokorok jodi khaine ni tong sim borong to jaga tong jemon 10 kani tong 15 kani hai khali mura khlai tong hata ha pung tong phaidi kaina ke phaidi sungmai malai phaidi simbagana phaidi onek variety chara tong man thogo process tam khaina nang nangkai sung thangbo sung kising se help khari mani ke sarkarni কোনো সুযোগ সুবিধা সারানোর থাজু বাগান খাইয়া থিনাঙ্গ তিপ্রা সরন বাগে তাম কক জানাই মানে কেবল থাজু বাগান খাইনে মুসুন জায়গা খাইতুং নরংনি ফাসিংতে ট্রেনিং রিখাই লিনাই বা ভাইকে কাইনাই আম যত প্রসেস লিনা মুসুন ভাগে নর তাম কক জানো जों लुकरन कासा কক जाना मुसुंग जागा खालिनो खिख्लाय तातोंदि आइनो से खाइना नांगो जों माने फालै ओकबै काइ भाइके रां पैसा कैसे आजिमान लुकरन साव जेमन ओक jaga 10 kani ba 5 kani pon tongtho 2 kani pon tongtho kaidi khokja khongle rang aji mano acha kisasa othaju kai man bisde sunu thaju kai thani o baksa borok tono na charat langi fan man কিন্তু থাজু কাইতানো বুঝলতে হাতাল খাই নাং ভাইকে থাজু কাই নাং আমো যদি নং কিसा प्रसेस सागा गे बाक्सा बरक फांनि फांथाम काइना मुसुं फाइदा ताबो जों जे काइमेनो थाइजो जों 24 फुट बाय 24 फुट चारो दिगे 24 फुट हासाल माने डिस्टेंस हासाल माता ओंगाय 24 फुट बाय 24 फुट हासालो ओंगाय ताय खा करंगाय 2 फुट बाय 2 फुट खायो जों गथबो 2 फुट
yang joto sari di 2 foot 2 foot ba 2 foot khayo angka sing tamro miski ro paye misi karan de mani pore sing bono ko ro uricha yani bithiro je liquid angka bono sing ha bai ha ro miski ro kisa mix khayi toni ro ta angka amo salni se gas ri hore ro gas ro hama pore angka sing achara na kairo acha tin thani bangma borok complain ya safiro je chung thachuk bufang nawa kaibo thachuk ni bosok yong chai peyo ba thachuk ni bulai chai peyo aboni khetra ke tamori man amon khoroksa thachuk kaioi successful ngi tamo chai chene eko mane ekta jinis tongo bala oko berdom kli onkre chaksru suruwa balai kli chaksru surung tongo amon sida kenchi bai rama haike rawo prasaman ke rawo tolawo klajak manai angka ayong no bosogo bo kosom ko thopa uko ukuro fogi ta angka amo hangka ka ayong no hangka kai bos halo saya bo horosi sawo ayong no bunu gya ke sungjiri thaisuk no khanya thana hangka sung belai kaisepon yong sare khama tonai bosok no bo kaisepon yong sare khai ma tonai ka yong ni biting ka bono continue ri ma tonai mane belai chaka bolte no ko marnai bithi marnai tamane thachuk judi kebo kaina musu hangke nong thani phaikanke nong sai sondi sung sai chondu nai sung sai ke tob tibarsani jaga khalita tongtho tobo mane khokcha khungla ji mamle sung jaga khali khile kunna kor ke phainai bisi ba busuk jara tin nong o jaga thachuk phaliman mane thachuk phangsa bufang nong to taklai bai 4 থেকে 5 বছর phaliman ge busuk jara tin nong noro thachuk manai haiga ba nong thachuk kai thnio akaise thachuk mechurung thaka thachuk kai de tong amo bahai process so actually chino thaisuk to 20 বছর ni miya do angkai 20 বছর ni miya thangkang kai sung takba chini ko 6 বছর running suko ga chini to te miya tongko ga sung tam khai sagan je to top level tongmani a sagan top level no sung rairo bedum phaina ba bedum desa mane bono cutting khai bo asung branch bariwo asung no bedak bangka asung bothai bo bariwo tar mane oro tai nya phone tai 15 থেকে 18 বছর ধরে বই থাচুক মানে থাচুক sung মানে থাচুক no sung table মানে ketal মানে unnot mani মানে variety rok no sung tebo kaham ka na sung process khaitong acha lembu sora amte ki tai thachuk bufang rok ngi de tong bahai sung thachuk da thachuk to sung actually lembu sora ko duita bagan tongo gai sung te onnano to jaga sung je bagan khaimani omo to মানে আলাদা variety কাজক sung variety no por depend sung আলাদা kai kaija